They live without really existing. รู้สึกเสียใจว่า More than 500,000 people are behind these mountains, where very few can see them. They have no citizenship, they have no hope. They don't able to dream like other people dream. And they can't get out. คุณตำรวจให้โอกาสน้อยมากที่จะให้ผมผ่านก็ไม่ได้สะดวกสบายแต่ก็ต้องยุ่งยาก Some have become Thailand's national heroes in a country that failed to acknowledge them. The miraculous Thai cave rescue has also brought to light their lack of status. Nobody should left behind because of lack of citizenship. Who are they? And how do they live? This is the story of the people many call the Invisibles.ตั้งใจครับแล้วก็อยากอนาคตก็อยากเป็นนักฟุตบอลครับก็เลยตั้งใจจ่ายบอลดีครับอย่างที่สองก็เข้าใจเพื่อนครับและอย่างที่สามก็ครองบอลได้ดีครับเล่นกองกลางครับแล้วก็เป็นกัปตันทีมครับ Woot is playing for one of the most famous football clubs in Thailand, in a remote town close to the border with Myanmar. In July last year, the wild boars gripped the world's attention when some of Woot's teammates got trapped in a cave. It all started here. After training together, 12 players and their coach went for what they thought was going to be a fun adventure, exploring the Tam Luan cave hidden in a tropical jungle. But soon after they entered, flash rain stopped them getting out. Adun and his friends had no choice but to go further and deeper inside. ก็รู้สึกสตันนะครับที่เด็กๆเข้าไปติดอยู่ในนั่นซึ่งเรารู้ว่ามันไม่ใช่ปัญหาเล็กๆแล้วไม่มีผู้ใหญ่ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีแม้กระทั่งความหวังด้วยซ้ำแหละว่าจะออกมายังไง The Thai junta sent its elite Navy SEAL personnel. แทบจะควบคุมสติตัวเองไม่ได้ก็ยังจำโมเมนต์นั้นได้ดีว่ามันเป็นโมเมนต์ที่หดหู่แล้วก็เศร้าแล้วก็สิ้นหวัง But they soon had to ask for help from abroad, and they needed the world's most experienced scuba divers. After 4 hours swimming through water in black tunnels with sharp turns, How many of you? 13. Brilliant. the moment they were discovered. After almost 3 weeks in the dark, Adun and his teammates finally got back into the light. Thank you so much. It looked like a perfect happy ending. Until Thailand realized that some of its new heroes didn't actually belong to the country, nor to any other. Mong is another national hero who isn't part of the nation. พี่ๆมช.นะครับเขามาแนะแนวมาบอกกิจกรรมว่าอีกวัน2 วันนี้เขาจะมีการแข่งขันเครื่องบินกระดาษพับก็ไปแข่งที่มช.มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะติด1 ใน 10นั้นด้วยก็เขาก็เรียกชื่อเราก็ขึ้นไปเขามอบรางวัลก็นึกว่าแบบเขาให้ของรางวัลอะไรเฉยๆนะครับ
ก็คือได้รับรางวัลคุณครูก็มาบอกอีกทีว่าเราเนี่ยเป็นตัวแทนของภาคเหนือรางวัลชนะเลิศของประเทศไทยเป็นตัวแทนไปแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่น Mong was born in Thailand and raised in Thailand. เอาข้างวัด เกิดในสวนนินจีนี่เลยไปห้องญาติหมู่ไทยใหญ่เหมือนกันนะมันจะเป็นแม่ตามแย่ค่ะเวลาลูกมาสบายก็ต้องไปโรงพยาบาลมาก้าไปต้องไปซื้อยาตามคลินิกเซเว่นเนี่ยมันตกมาก้าไปเนาะถ้าโตมาแล้วก็เห็นก็เวลาเห็นถ้าเข้ามหาลัยเนี่ยถ้าไม่มีบัตรก็ขอไม่รับโกอัน And even though his parents had fled neighbouring Myanmar, under Thai law, he has the right to be a Thai citizen. ก่อน3 เดือนที่จะไปนะครับทางสมาคมกีฬาเครื่องบินกระดาษเนี่ยเขาก็โทรมาทางโรงเรียนว่าเด็กชายหม่องทองดีเนี่ยมีทำหนังสือพาสปอร์ตหรือยังก็กระทรวงมหาดไทยก็บอกว่าไม่สามารถออกได้เพราะว่าไม่ใช่คนไทยนะครับ Back then, Mong's story made the headlines and won a nation's heart. ทำไมเราจะไปทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับที่เราอยู่ทุกวันนี้ทำไมเราถึงไม่สามารถออกไปทำชื่อเสียงนี้ได้อย่างเงี้ยครับก็รู้สึกแบบเสียใจแล้วก็เสียใจที่ว่าจะไม่ได้ไปนะครับแล้วก็แบบรู้สึกตกใจว่า Officially, 500,000 people are stateless in Thailand, but the actual number could be much higher. Most live in the north, some of the children of those who fled poverty and ethnic repression in Myanmar. And with no identification card, they have no identity. By law, they can't work, buy property, vote, get married, or even travel outside their province. The UN aims to make sure no one remains unregistered by 2024, but the challenge is huge. He is imprisoned by an invisible barrier. His crime? Being stateless. That means he is not a citizen of any state. With citizenship, he could enjoy all the rights most of us take for granted. Statelessness is a manufactured problem that affects up to 12 million people around the world. More than a third of them are children. And as they can't get a proper education, few have much hope, if any. By helping these children build a better future, Somkiat is trying to make a change. This is the school bus that come and pick up the kids every morning and drop them back in the afternoon every day. We need another bus for next year. We have more students going to school, and right now it's already very crowded. He decided to devote his life to those he says don't have one. People in this village, they've been living here for 80 years, 70 years, and many the first generation, many of them passed away without citizenship. Now the next generation still don't have citizenship that live here. So I really believe they have right to live. They have right to have that freedom like other people do, and same right as all other people do. With their help, he built this whole village, starting with the basics. Many children, when we first come, they kind of go everywhere for their toilet, so kind of stinky and smell everywhere. Now everyone go to toilet, so the village start getting cleaner, their health is getting better. When we first come, you will see many children with cuts and rash and like sore everywhere in their body, And after the water consistently run in the village, children have water to bath or clean themselves. Now you can hardly see the cuts or the sore in their body. I call this place Life Center as training people in different ways and helping
children that doing education too, so they can do better. Somkiat's commitment is driven by his own experience. I used to be stateless, and by the mean of stateless is you belong to nobody, you not belong to any government, you living life, but legally you not exist. Got a phone call from government office that, hey, Mr. Somkiat, you got Thai citizenship. First thing is I line up to get my ID card, and I show all the people that I can show. I show my parents, I show all my friends that here, I'm Thai people, I'm Thai citizen, you know. So A life-changing moment that will stay in his mind forever. Since then, Somkiat can enjoy the life that every citizen is entitled to, and can now move freely not only in his hometown province, but also across a country which is now officially his. Mong's story was widely seen as unfair. After his tearful plea on television, the Thai government agreed to issue him a temporary passport. And he finally made it to Japan. He came back with 2 trophies. ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้รางวัลนี้แล้วก็รู้สึกดีใจที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้ But back then, he still had no official home. Statelessness is a stigma that can last for life, and even generations. It makes life even more difficult for people like Naka. So this is her house. She's struggling to feed her 3 children. So what she say is life is quite difficult. Sometimes children have to skip the meal because there's none, you know. They don't know what's next week, and in the same time they also stateless. It's difficult for them. Only thing that they've been doing is kind of they try to survive. Her husband is in jail. Like many people here, he got involved in smuggling amphetamines from Myanmar. It's hardly surprising given the Golden Triangle is one of the world's busiest drug trafficking regions. Naka's only hope is her daughter. I believe that it will be very, very difficult for the mom to get citizenship. For the daughter's case, maybe for her own benefits, her own work hard on education, and then that might be help her to gain the citizenship in the future. And then she will become the main supporter in the family because her citizenship, her education, and maybe her future work. The best way for these children to learn about their rights is education. And they know it. After Adun and his undocumented friends were brought out of the cave, the junta quickly fixed their status. A decision some think is arbitrary. If I was stateless and the children, the young people that have been trapped in the cave, got given the citizenship, I'll be sad. I will be sad because why? You know, do I need to go to the cave and trap in there?
The success of the rescue was a publicity coup for the military, which at that point had ruled for almost 5 years. They took power after pro- and anti-government demonstrators confronted each other. The anger turned the busy streets of Bangkok into scenes of violent clashes. Following 6 months of political crisis, in May 2014, the army staged a coup. They said they needed to restore order. They banned political rallies, installed martial law, and declared a curfew. After that, a junta was formed to rule the country. For decades, Noparat has been training young children. Many are also stateless. So for them, he's more than a football coach. ก็เราก็ดูแลกันเหมือนระบบครอบครัวนะครับจะทำหน้าที่เหมือนคนเป็นพ่อนะครับให้น้องๆได้เรียนรู้และสัมผัสกับการอยู่ด้วยกันเป็นหมู่คณะของการเล่นกีฬาฟุตบอลไว้ใช้ในภายภาคหน้าที่จะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่อยู่ในสังคม For these children, being a good player is not enough. ไม่ใช่เหตุผลที่เกิดขึ้นทางเทคนิคถ้าเหตุผลที่เกิดขึ้นทางเทคนิคเป็นเพราะว่าได้รับบาดเจ็บระหว่างการซ้อมนั่นนักกีฬาจะไม่ค่อยได้รับการกระทบกระเทือนทางอารมณ์และจิตใจแต่เป็นปัญหาที่ไม่ได้ลงทำการแข่งขันเพราะว่าน้องๆไม่ได้มีสัญชาติไทยAnd it can take years to get it. อยากให้มันเร็วแล้วก็ในเคสของเด็กที่มีความสามารถพิเศษหรือว่าเด็กกิจกรรมเด็กกีฬาเด็กเรียนเก่งเด็กเรียนดีเด็กๆอาจจะเสียโอกาสทางด้านใดด้านหนึ่งมันเป็นจุดที่ทำให้เด็กๆหันหลังให้กับการกีฬาการศึกษาซึ่งนั่นโค้ชมองว่ามันอาจจะกลับมาเป็นปัญหาของสังคมเราได้ Meanwhile, many lives are being shattered. As soon as he got back from Japan, Mong was promised citizenship. But it took the Thai government 9 more years to honour its commitment. 9 more years of living in limbo at a time when Mong could have been shaping his future. But finally, relief. รู้สึกดีใจภูมิใจที่ได้มันมาครับรู้สึกแบบหายเหนื่อยครับรู้สึกหายเหนื่อยโล่งไปอย่างเงี้ยครับอยากให้ทำกฎหมายให้มันชัดเจนกว่านี้ครับคืออยากให้ข้อกฎหมายของทุกวันนี้ให้มันแบบว่าให้มันชัดเจนเลยคือเกิดเด็กที่เกิดในประเทศไทยเนี่ยคือได้มีสิทธิ์เป็นคนไทยเพราะว่าเราก็เกิดในประเทศไทยนะครับก็ถึงแม้พ่อแม่ไม่ใช่คนไทยก็สามารถได้สัญชาติไทยเลยนะครับ His dream was to become a pilot. But today he's working on a construction site. With the limitation of travel, limitation of financial support in the family, and they don't have a lot of choice in their life. So I'm been going to their village to start the vocational program. Just try to give them the value and skills, because if they have that skill within the province, I think there's a lot of job, a lot of opportunity for them. They have no freedom of movement and are confined to specific areas. Yong Ho keeps applying for Thai citizenship, but he's not a national hero. So for him, the process seems endless. รวบรวมเอกสารครับผมเคยขอไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับ
เมื่อตอนที่ผมอายุ 12 ปีนะครับผมรอคอยมา 10 กว่าปีแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่รู้ข่าวว่าจะเป็นยังไงยังต้องสำรวจรอบนี้นะครับผมต่อบัตรหัวศูนย์รอบที่ 2 แล้วเมื่อ 10 ปีเพิ่งต่อมาเมื่อปีที่ผ่านมาแล้วก็ผมก็ต้องรอ บ้านฝรั่งที่เหลือทำสนามไก่ของเมื่อวาน But sometimes, at the end of the road, in this remote village near the Myanmar border, good news reaches people who've given up the wait. She was born on the border between Thailand and Myanmar, but her old village was situated on Thai side of the border. So, but for many years already, until in her 80s, she still hasn't obtained the Thai citizenship. We just came with a document telling them that next month they will be able to get their Thai national card. And this is in their 70s, 80s, 90s, so it's like already very late for them, but they are happy to be able to get that chance to be a full Thai people. Since her university days, Twenjai has been fighting for the rights of the disadvantaged. Her volunteer work has taken her to the hills of northern Thailand and stateless tribes living in extreme poverty. Twenjai has helped the government draft a new policy towards those who are elderly. When I was a senator, I proposed two laws that is very important. That is registration law and the citizenship law that make the people in Thailand grant citizenship more than 100,000 of people, and also birth registration. We are very progress in the policy and in action, but still in the village that people don't understand their right. A citizenship that will lift many people beyond an existence to a life, and one lived in decent conditions before they die. The government have many laws to support Thai people for social welfare, and also after the government officer come, they have school, they have road, electricity. Thanks to the cave rescue, Twenjai's lifetime struggle may finally succeed. These issues is come into the interest of the Thai people. The government officer who in the past time maybe think that this is not important, but when the news of this football team make everyone recognize the right of the children, that every children should be recognized legal status. The Tam Long Cave now attracts people from all over the country. And outside it, there are food stalls and souvenir shops. แถวนี้ก็เป็นพื้นที่ทำการเกษตรครับเงียบกริบไม่มีใครเลยแถวนี้ก็โล่งไม่มีร้านค้าคนมาเที่ยวนี่น้อยมากแทบจะนับกันได้เลยประมาณสัก2 คน 3 คน 5 คน 10 คนรถคันหนึ่ง2 คันแต่ว่าหลังจากจบเหตุการณ์แล้วเนี่ยก็เริ่มมีคนอยากเข้ามา The wild boars became international ambassadors for Thailand, visiting some of the most famous football clubs in the world. The wild boars of Thailand. Boys, who here supports Manchester United? Their mission? To inspire young players and demonstrate the resilience they learnt from their experience. At the same time, Wood's life is still on hold. ก็เป็นผลกระทบครับผมก็น้อยใจครับที่แบบไม่ได้ลงบ้างก็เขาจำกัดอะไรแบบนี้ครับก็เลยอยากได้สัญชาติเพื่อมีโอกาสได้เล่นฟุตบอลได้แบบคนอื่น Because of his status, he's lost his position of captain. His coach says he had no other choice, as Wood can't travel for tournaments and therefore has no career. กระทบจิตใจเขารุนแรงมากแค่ไหนก็กระทบจิตใจโค้ชมากเท่านั้นเหมือนกันครับนี่ยังดีนะครับที่เป็นน้องๆหมูป่าที่โค้ชสามารถประคับประคองแล้วก็ให้กำลังใจเขาได้ถ้าเป็นเด็กคนอื่นเขาคงไม่เล่นแล้วล่ะครับฟุตบอลก็จะออกไปทำอย่างอื่นก็ถ้าไปทำดีมันก็ดีอยู่แต่ถ้าไปสร้างปัญหาให้สังคมก็จะเป็นภาระของพวกเราเหมือนกันเสียดายครับแล้วก็เสียใจด้วย
For now, Woot is still holding on to his dream. But if the Thai authorities don't grant him citizenship, it's a dream he'll have to let go. ก็ทำอาชีพอื่นครับขายของอะไรไปครับเพราะยังไงมันก็ไปไม่ได้แล้วครับ Woot may have been fortunate not to be trapped inside the cave, but he is still one of the unfortunates who don't have a future outside.